B. B terus I. Miskin B. Ngapain? Berangkat. Yuk. Dua. 6 Maret. Ke warung. 6 Maret. Tanpa Philip Morris, paru-paru gua nggak smile. Gimana, Man? Gila bro, gila bro. Ini nggak buruk lah. Sumpah aku kayak ini jalan aja. Itu jauh. Wajar kalau ini disebut batu. Kan jalan sama. Yang batu ya? Tapi sepenida. Bro. Play mana tadi bang? Kapuas. Mau Kapuas bang? Song. Gimana?
ini udah jam bentar mbak, jam berapa ya? Jam 5.47 hampir jam 6. Dan kita mau bersih-bersih dulu ke danau ya. Kira itu kan jalannya bagus ya, karena kan rata. Jadi kalau orang awam kayak gue ya nggak tahu itu memang sungai, ternyata itu sungai. Terus motor gue jatuh tuh, nggak bisa dijalanin lagi, amblas bannya sampai kalau gue terusin tuh gas Karam ya. kayak kapal dong. Bannya aja udah habis, udah dimakan sama tanahnya. Udah gitu aja sih. Pesan dan pesannya hati-hati sama jalan. Gak cuma cinta doang yang hati-hati, jalan juga. Yang mulus itu belum tentu Nah, bahagia ya. bener. Yang mulus itu belum tentu bahagia. Berangkat yuk. Biasa gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit lah ada kepikiran motor, terus remnya patah, rem depan. Terus bingung besok mau balik kemana. Ya, tawakal aja. Itu gara-gara ide goblok lu lah. Iyalah, ide gue kalau Gila. Di saat goblok bro. kalau jalan mau makan gitu. Salah kan itu. Ini binatang nganggu banget ya. Sebenarnya Banget bukan ini binatang. binatang. Apa ini? Kayaknya awan lah. Ini biasa. Apa ya? Tahu kan? Satwa. Satwa. Satwa juga binatang bodoh. Ada lagi kayak itu enggak? Binatang. Binatang menakut api guys. Belajar tuh. Bikin deh. Terang sana kota dulu. Ayo kamu. Bantai sekalinya. Bantai gitu bukan. SMP main sapi itu. Sapi lah. Kerbau ya. Ayo. Ayo. Guys, aman guys. Nah. Baru itu parah.
guys, sekarang sudah jam 5. Kita udah bangun dari jam 4 tadi ya, jam 4. Udah bikin kopi, udah makan roti. Si Mbak masih tidur. Dia yang paling cepat tidur, dia paling lama datang. Ini ya Bang. Orang kopinya guys, dan kamera itu kayaknya begini kita nggak dapat sunrise ya, soalnya itu masih mendung dan tadi malam tuh hujannya nggak lebat sih, cuma kayak ya lumayan lah. Anak-anak lagi pada pengen nyari spot foto guys.